murabona ko umengo si watwara igihugu ubu, umengo hari abandi batwara yitwaza imyidogo. Umukuru w'igihugu ubu arangwa n'imyidogo myinshi, nk'uko umengo ntafise ubushobozi bwo gutwara igihugu nk'umukuru w'igihugu. Ejo bundi mwaramwumvise iwabo mu Giheta, aho abariye amatara n'amazi yosanze ku gatumba iwabo, avuga ati ngo bibwire. Urumva bibwira iki? Fata ingingo, uri umukuru w'igihugu, ntaco muriko murakina n'abo bantu. Ibyo rero adashoboye gufata ingingo vyaratweretse ko hari abandi batwara atari we. Nayo ubundi umukuru w'igihugu ashitse arafata ingingo, canke ibyo bituriro abagiriza kubijya boba barabisangiye nawe, kuko n'amasoko baronse we akiri umukuru w'umugambi. Kandi muri burya Burundi murazi yuko ubu kuri iyi ntwaro kuva kuri Nkurunziza kugeza n'ubu nta muntu baha isoko atabanje kuja kuramutsa abatwara umugambi. Ubwo rero baramukoze mu ntoki, yamaze kuvyibagira, ari mu bariye ayo matara, ari mu bariye n'ayo mazi. Ariko ikibabaje nuko yasanze yarariye ivy'iwabo vyategerezwa. Amatara yari kwaka ku gatumba iwabo, amazi yari kuvoma abiwabo basenge na bayinasenge n'abandi bari kuvoma ayo mazi na bene wabo, ari mu babiriye. Kuko ntashobora kuzana imyidogo ataca biziko agitwara umugambwe. Ubwo baramukoze mu ntoki, akanya isase yabyibagiye. Ubu rero agiye kuraba uko vyagenze, kumbure asubire asanasane, ariko vyaramaze kuyangara. N'ivyo rero nta mukuru w'igihugu atwarira ku myidogo. Nimba koko abo yagiriza ubwo bubisha barabikoze, nafata ingingo z'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu si umunyagihugu asanzwe. None abarundi, abanyagihugu bidoge ko bariko baratotezwa, abanyagihugu bidoge yuko abiwabo baburiwe irengero, abanyagihugu bidoge ko bishwe na kigoyi, abanyagihugu bidoge ko babuze imiti kwa muganga, babuze intebe abana babo bicarako ku mashure. Bidoge, basubire bidoge ko batwawe n'umwuzurira, babura leta ibagarukirako. Bidoge yuko babomorewe amazu, ariko ay'abakuru bayasimvye atanumwe yakozeko. Hanyuma nuwoje uwo bariko bararirira baho igisozi ngo abatabare, nawe ariko yidoga muri bo. None ninde azofasha uwundi? Umunyagihugu yidoga n'umukuru w'igihugu akidoga. Mwumva rero mu Burundi haracari ikibazo biboneka neza, nk'uko twama tubivuga yuko abatwara burya Burundi ujya tubona atari we, kuko iyaba ari we abamaze gufata ingingo zijanye n'ivyo avuga, atari ya majambo avuga yuko uryosharyosha kugira aryamika abarundi mu mwizero ataco bazopfa bagezeko.